sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 9 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde zin Arkanor mazé Rohingya ókkol ehón basi asé, ítara becá-becí duk tokolifor hálotot. Foila sátot zin Mog bagiye Arkanor town ókkol 14 ón foijjonto kobza goijjé, zinor mazé Rohingya ókkol asé ítarar uore. Mog bagiye hódor baáre zulum ottasari ókkol gorédde, yíanore dahá zar. Ar zin niki Rohingyar al zomin, zaga zomin, zedún niki mal doulot asé, iínoré taráre estemal goittó noder, Moge kobza gorí feler. Ar ehón honókkada ham hozzo goríbolla yó baáre niyóilto noder, zin basi asé de Rohingya ítaráre bacár lizaiyóre banaiyóre zin niki zindigi bór duk dibolla tarár zibá niki kucíc asé, ibár zoriya Rohingya ókkol becá-becí duk far. Ar ehón ham hozzo gorí nofariyóre háiti loiti yó becá-becí duk tokolifor hálotor mazé fúañti fúañti aró Mog bagiye dhoilla bodhoilla thesor bana di endilla hókumotor yendure solaibólla buliyóre añárattún thiañ foicá thes ókkol lager endilla hoi, baade endilla zin niki nojuwan ókkol foicá uri asé de endilla maincór fuain ókkolore dóri lizaiyóre thiañ ókkol usól gorér, endilla hálotor mazé zindigi gorér fúañti fúañti. Endilla Arkanor zin niki Rohingya ókkol asé, ítara Rohingya ókkolor uore ódde zulum zin Mog bagiye gorér, iínoré duniyar muntu zahér gorédde yíanolla buliyóre ehón Mog bagiye zin niki kobza goijjé de zaga híinottún net ókkol, Mog bagiye telifón ókkol, sim card ókkol wapes Rohingya ókkolottún lofeledde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar fúañti fúañti ziyán niki Butidong asé yíanor mazé zin Rohingya ókkol asé ítarare Indonesia sarang zin niki Mog bagir torika mutabek asé, iínoré der ar tarár hókumotor nise Indonesia sarang hísabe Bangali ókkolore añára dir, yáni beca diyare Muslim hór gonnola di tare Bangali hoiyóre der. Endilla hálotor mazé ekkada Indonesia sarangore hás goríyore tará suitin saik goríyore fothó marer, baade ekzon ekzon goner, baade zin niki uggúa family member nai, híba kiyólla nai de endilla bout dilla saik ókkol gorér, taráre saik no goríyore Indonesia sarang nodi eddikka gorí felaiyér, baade ekkada Indonesia sarangottún 2500 thiañ dóre endilla thiañ ókkol lor buli hoiyóre Rohingya ókkole Butidongottún DVR or mazé hóbor zanai. Eha, zin niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttún óiya no óiya elzam ókkol lagai Rohingya koumor uore ehón zibá niki Bormar militariye gorí no fare de zulum asé, ibáre duniyaiye zani no fare fán endilla goríyore goríbolla kucíc gorér, ar duniyaiye hátkana zainne de iínor yó hoilé tará iínoré inkar gorí sorasor propaganda endilla hoiyóre tarár media through estemal gorédde yíanor yó dahá zar. Eha fúañti fúañti zin niki Mog bagilla buliyóre ham goré de héndilla udun manúic ókkol, moulovi sáb ókkol, murubbi ókkolore estemal goríyore Rohingya ókkol zin bidecót asé, ítara bos bana hóraf goríyore Mog bagirore elzam lagadde, Mog bagiye Rohingya ókkolore honókkada zulum no goré, tará Rohingya ókkolore hefazot goríyore ar ekkada hána finar modot ókkol gorér endilla hoiyóre Mogor mediyattún Rohingya ókkolore estemal goríyore duniyar muntu sóiyi kualaibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Eha fúañti fúañti zin niki Rohingyar media ókkol asé, ítarar torfóttún endilla mamela ókkol tulí dóri ar riport ókkol zin niki UN or mazé ar International Human Rights Organization or mazé foóñsar. Baade zin endilla Mog bagir torfóttún zimmadari diyé de héndilla Rohingya ókkol yó zin niki gór sára, bari sára, nizor janor lalsi goríyore oinno decór mazé giyé goi, ítarar bútore, góror bútore cisbis asé de iínoré endilla añçai añçai lizar goi de yíanor yó hóbor faa zar. Ar endilla Rohingya ókkol háide yó no farer, ehón dhoilla bodhoilla biyaranor samna gorér, ítara dabai cúto gorí no farer de iínor hálotor mazé zar zar eganare yáto zar zar faijjare te te endilla hefazot goríbolla thiañ foicá loiyóre modot goríba buli acá gorír. Ar ziyán niki Mongdor Miyuma Tong Yekho asé, yíanottún becá-becí Rohingya ókkol endilla fara sáriyóre Bangladecór mazé larái douranor mazé dáiye goi, héttun ziín niki górbari ókkol asé, iínoré durot thala mari giyé goi, ehón zettót mazé gór háli ói giyé goi, gór híinottún thala báñgiyóre, góror bútore cisbis ókkol kimoti asé dé iínoré Mog bagir torfóttun kéng goijjé dé, zibá niki farar óice Muhámmod Nur, bafor nam Dil Muhámmod hoó dé, ibár torfóttun áñçaiyóre lizar goi buli hoóiyoré endilla Rohingya ókkole hoódde daházar. Ar zibá niki Mongdo Daily News asé, ibár mazé lekké dé yíanor yó dahá giyé. Ehá, aró Mongdo Daily News or mazé lekédde, Bangladecór mazé ze Rohingya gín niki larái douranor mazé endilla nizor jan basaiyóre dáiye goi, ítarar gór ín háli asé, ar háli asé dé iínor mazé. Hás gorí ziyán niki Miyoma Thongyé Khuar mazé gór ókkol háli basi asé dé iínottún cisbis ókkoloré Septemboror 6 tarikká zibá niki farar óice Muhámmod Nur hoó dé íte endilla Mog bagir order loiyóre lizar goi buli hoói, dahaiti hísafe endilla hári hári lizar goi hoódde yíanor yó lekké. Há, endilla mabala iínoré honómikká dahá no za, bos bana Miyoma Thongyé Khua ekkánor mazé be dahá zadde, oinno mikká endilla farar óice umiye lizadde dahá no za, kintu Mog bagi edda ziín niki Mogor fuain ókkol, Indur fuain ókkol asé, ítara mili zuliyóre yar age ligil de asé, kintu ehón farar óice umu ókkol yó lalsi loiyóre Mog bagiye iínoré nizaitó hoiyé buli hoói endilla hoóiyoré lizar goi, kintu Mog bagi lizaitó hoiyé dé né naki no hoó dé yíanoré hoói no fari buli hoóiyoré Mongdo Daily News or mazé lekké. Ehá, dui lombor yé Khuar zibá niki Foyazi farattún uggúa Rohingyaye hoódde, Mog bagiye ziín niki zimmadari diyé dé Muhámmod Nur hoó dé íte e thoónor Rohingya ókkol asé dé hítararé dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre thiañ foicá endilla gunári lo, ar híinor babote hoilé íte Mog bagiré aññí lagai diyóre tuáñrare dóra faiyum, ziyólot golai diyum endilla hoóiyoré dómki ókkol de buli hoóiyoré yó hoiyé. Ar ehón ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi dé, ítarar gór ókkol háli óiye dé, e cisín dahaiti gorí lizar goi. Ar Septemboror 6 tarikká endilla ziyán niki Narisong Borgóñçi asé, yíanor muúntu zibá niki Oli Husen hoó dé híbar górodda aró híanor dhákor háñttan foijjonto górottún ziín niki kimoti saman ókkol, endilla asmali ókkol, falong ókkol, ar firis ókkol, karunor mitar ókkol ziín niki asé, iínoré tulí loiyóre giyé goi. Baade héndilla goto fóoruyo héndilla sówan foijjonto górottún cisbis ókkol ligiyé goi. Goto hailla yó Foyazi farattún Kobiror zi zibá niki Mucuni buli hoóiyoré asé, ibár górodda aró fañssán foijjonto górottún cisbis ókkol loiyóre giyé goi. Baade ehón goto raitta háñzinna yó zibá niki Kofil Cúnor duainna asé, ibár cúñço bái, híbar cúñço bái zibá niki Forwaz buli hoóiyoré asé dé, íbar górottún héndilla ziín niki cisbis ókkol asé, iínoré loigiyé goi buli hoóiyoré yó hoiyé. Ar íte lizadde héçe bos bana kessú guór ókkol lizaiyóre saman ókkol gañrí loi áñçar, kintu tarár fúañti Mog bagi dahá no za buli hoóiyoré héndilla Rohingya ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Yíanolla e mabala iín pablikor cisbis ziín niki asé, iínoré kanunor baáre Mog bagir order loi lizar buli hoóiyoré yían óine noó, yíanor babote sáiggoríyoré tar kélaf Mog bagir torfóttun ekcon loibolla buliyoré ziín Mongdur resident ókkol asé, ítarar torfóttun dorhás goijjé hoódde yíanor yó Mongdo Daily News or mazé lekké. Ehá héndilla Bangladecór mazé ze Ruáingga gín niki sára loiyé, itaráre kessú kessú héndilla Ruáingga ókkol ziínot ham goittó nosá, ar zonor fiçór uttú aisá, ar zonor lou ókkol suúñiyóre háibolla kucíc goréde, héndilla dahañit ókkolor yó, ziín niki Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, itará thaime thaime operecon ókkol solaiyóre héndilla dóredde daházar. Héndilla Ukiyar ziyán niki kemp 14, ziyán niki APBn 14 asé, itarar torfóttun Septemboror 8 tarikká héndilla binna uggúa operecon goijjé dé héçe, zibá niki Rahámotullah 34 bosór, íbar góror mazé zaiyóre góror bútore héndilla sáik goijjé dé héçe, decór bútore banaiyé dé héndilla uggúa átiyar ar fañssúa guli gula ar héndilla oinno ziín niki dár suri ókkol faiyé buli hoiyóre APBn fulicor torfóttun elan goijjé. Ar zibá niki Rahámotullah asé, íba loiyóre ziín niki saman ókkol kobza goijjé, iínoré loiyóre Ukiyar gáñthir mare zibá niki 1878 mare kanunor zibá niki lenne e upodde asé, ibár 19A, 19 6 zibá niki asé, ibá mutabek kes kúille hoódde yíanor yó zana giyé. Baade ódede Septemboror 5 taríkka yó ziyán niki Bangladecór kemp, Noyafara furan kemp ziyán niki asé, yíanor mare yó endilla duizon foijjonto átiyar loi cóo dóra foijjé buli hoi Territory News or mare leikké. Ar dóijje de híin ek lombor or mare Cáh Alom 25 bosór, dui lombor or mare Kefayetullah 23 bosór. Ar ítara hás goríyoré ziín niki Kemp 26 extension asé, yíanottún dóijje buli hoiyóre endilla Bangladecór BGB torfóttun hoiyé de híinoré Bangladecór news or mare leikké de yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki héndilla Bangladecór kemp or mare hás goríyoré daháti ókkol gorér, iínor dhoore kessú kessú Ruáingga ókkol endilla oinno decór mare resettlement óibolla hás goríyoré ziín niki lekáfora goijjé de fuain asé, ítara oinno decór mare resettlement óibolla bóliyoré becadiya ARSA passport oré estemal gorédde yíanor yó daházar. Ehá, manúic íbaye honókkada bidecór mare zaito mone hoódde óite gile ARSA rore elzam lagaibó, ARSA re galali goríbou, ARSA r endilla nam loiyóre passport banai, endilla ARSA passport loiyóre becadiya bidecór mare resettlement program loiyóre zargói, ar héçe zaiyóre urussur galali ókkol goré, ar becadiya ehón resettlement óiye de héçe duniyati amáre Bangladecóttun tin borak gorí dui borak Bangladeci de yíanor yó daházar. Ehá, iín óilde Ruáingga koumor hóbor, ziín niki UN General Assembly mare Folostinor maamala zibá niki asé, iínor babote Septemboror 22 taríkka zibá uggúa niki UN General Assembly mare boithók óibo, híba mare Folostinor babote mocora goríbo de héçe, Folostinor ziín niki zimmadar ókkol, hókumotor zimmadar ókkol, president odda decór bútore góilto nodibó buli hoi visa bon gorí félai de yíanolla bóliyoré Amerikar mare ziyán niki UN General Assemblyr hall asé, yíanor mare nogoríbolla ziín niki UN General Assemblyr duniyatiyar dec ókkolor torfóttun endilla uggúa bút goijjé Geneva mare zaiyóre mocora íba goríbolla. Ehá bút goijjé de héçe 154 gán dece bút diyé, diyán dece ulda bút diyé, hé diniyán dec óilde Amerika adda Israel, baade ziyán niki endilla UK asé, ítara honímikká bút nodiyóre dormiyani mare táikke. Ehá UN General Assemblyr ziín niki bút diyé, íba September macor mare zibá niki New York or mare session óibo, íba Geneva mare fargaraibólla, kiyólla Amerikar torfóttun endilla uggúa decór nomaindare decór bútore gólibolla ejazot nodedde, yíanolla bóliyoré kanun mutabek íba Amerikaye báñgi liyó session íbare Geneva mare goríbolla bóliyoré bút goijjé de híanor mare endilla majority bút loiyoré hás goríyoré zitté. Ehá, ziín niki Amerikar torfóttun hás goríyoré genocide gorédde Israelore sáñti dibar nozoriya loiyoré oinno decóre bout dhilla endilla dómki ókkol der. Ar Amerikar State Departmentor torfóttun hoódde tarár visare añára national security lla bóliyoré hás goríyoré bon gorí de félaiyé, ar kiyólla tarár hotá loi lora loiyoré duniyar cánti security re endilla nuksani foóñsibar asé, kiyólla tará hás goríyoré Israelor hókumotoré International Criminal Court, ICC dda ICJ mare tulíyoré bisar goríbolla bóliyoré dorhás goríbar ekkada hímmot goijjé dé yiánolla Amerikaye taráre Amerikar mare góilti rukí diyé dé. Yiánolla bóliyoré ziín niki Amerikaye ossúdi General Assemblyr boiçókoré ruké dóito gilé, zibá niki 1947or mare UNor headquarteror agreement mutabek hár ekzon hámoká ziín niki decór zimmadar asé, ítararé góilto diya foribó, kintu Amerikaye bút híbaré ulda goríyoré 1990, 88 foijjonto zibá niki asé, zibá Folostinio party zibá niki PLA asé, itarare Yasir Arafator party zibá niki asé, ibáre Amerikar mazé goilto no donor zoriya Jinibar mazé zendilla gorí ore goijjé, híbare ehón ódode torika híba loi ore gorér. Ar Folostinor babote hás gorí ore 22 tarík Septemboror mazé Folostinor ekkán dec manibolla duniyai tíattún bút goríbo de yíanor yó dahá zar. Ar endilla Yurop dec kessú kessúye Folostin alok ekkán dec buli hoi mokoror goríbo buli hoi ore yó hoódde dahá zar. Baade zibá niki Spainor Prime Minister Pedro Sanchez asé, ibár torfottún hoódde Amerikaye ziín niki viza rukí diyé, yián ekkán sorasor nainsafi, ar Amerikaye bos bana Israilore basaibólla buliyóre gorédde, ar héndilla hoiyóre Israilor ziín niki taalukat asé, iín saf gorí siri felaiyé, ar Spainor ziín embassy ókkol Israilot asé, iínoré wafes loi giyé goi, ar ziín niki Israilor fous ókkol asé, itará Spainor mazé goli no faribó buli hoi ban gorí sanction maijjé de, yiánor yó dahá giyé. Ar héndilla aró bout dhilla mamela ókkol ór, iínor babote hoódde gile lamba ói zaibo goi. Baade arekkán añárar decór dháke ziyán niki Nepal asé, yiánor mazé hókumotor torfottún hókumotor kélaf beca beci social media platform ókkolore estemal goríyore hókumotor golti ókkolore dahái der, hókumote gúc hádde iínoré dahái der de yíanolla buliyóre, ziín niki Nepalor hókumot asé, itarar torfottún social media platform zedún niki asé, iín beggúninore bon gorí felaiyé. Bon gorí felanor baade goto hailla ziín niki pablik ókkol asé, itará beggúne niyoliyóre social media ziín niki bon goijjé híinor kélaf, ar decór bútore ziín niki gúc gorí asé, iínor kélaf no maniyóre uggúa demonstration goijjé de héçe. Ziín niki fulicor torfottún demonstration goijjé de hítarare hámla goronor zoriya 19 zon moijjé, baade 340 zon foijjonto zohóm óiye de yiánor yó zana giyé. Ar demonstration íbare báñgibolla buliyóre fulic ókkole endilla sukór faní aiyé de bom ókkol baade ziín niki oinor garí asé, oinniya de faní endilla goríyóre maranor zoriyat 19 zon moijjé, 340 zon foijjonto zohóm óiye. Ehá Nepalor hókumotor mutabek cúkkurbar din tará zentará niki ID card zoma goríyóre YouTube or ID, Facebook or ID, baade X or ID, yáni Twitter or ID ar oinno social media 2600 foijjonto zentará niki ID card zoma no goré, iín beggúne híanolla buliyóre beggúnottún bon gorá giyé. Ar ziyán niki rajdán Kathmandu asé Nepalor, yiánor mazé beca diya youth ókkolor torfottún decór border e loiyóre hás goríyóre dectiyar mazé demonstration uggúa diyan foijjonto thon hás goríyóre goijjé. Ar ziín niki gúc gorí asé, iínoré hótom goríbolla dorhás goijjé. Ar ziín niki endilla pablik ókkol, youth ókkol asé, itará parliamentor dháke zaiyóre endilla zai no fare de zaga, iínor dhákor mazé zaiyóre endilla gíri dóri accíl. Baade yiánor zoriya endilla fulicor torfottún action luwa foijjé de buli hoiyóre yó, hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar beca beci fulic ókkol zohóm óiye de yiánor yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.